La fleur du potager de Bénédicte Carbonneil et Séverine Duchesne. Ce matin-là, le jardin se réveilla avec les premiers rayons du soleil. L'air était doux, frais et parfumé. Le poireau s'étirait de toutes ses feuilles et les tomates présentaient leur jolie forme. Les oiseaux chantaient. Bref, le printemps arrivait. L'épouvantail surveillait et protégeait les habitants du potager. Il fut le premier à s'apercevoir que quelqu'un était venu s'installer dans le jardin. Mais qui est-ce ? Se demandait-on. Les fruits et les légumes se posaient 1000 questions. Chacun pensait avoir la réponse. « C'est une nouvelle variété, » disait la carotte. « Le jardinier en a parlé l'année dernière. » « Mais voyons, c'est un poireau un peu bizarre, » suggérait la courgette. « Non, c'est une mauvaise herbe, » marmonnait la tomate. En fait, personne ne savait. « Moi je sais, c'est une fleur, » dit l'épouvantail. « Et arrêtez de crier, vous l'effrayez. » Tout le monde se tut et se tourna vers la nouvelle venue. « Allez, n'aie pas peur, ils ne sont pas méchants. » Ils étaient simplement curieux. Ils n'avaient jamais vu de fleurs. Les légumes lui posèrent plein de questions. Pauvre petite fleur, elle ne savait même pas comment elle était arrivée là. Tout le monde eut pitié d'elle. Si elle le souhaitait, elle pouvait rester dans le potager. Lorsque le jardinier arriva, chacun eut peur qu'il n'arrache la fleur. En effet, il ne supportait pas le moindre désordre dans son potager. Mais non, il s'agenouilla, sourit et la caressa. Le jardinier se leva et prit ses outils. Les légumes furent soulagés. Il allait s'occuper d'eux. Oui, tous les jours, il prenait soin des uns et des autres. Il arrachait les mauvaises herbes, aérait la terre, arrosait, et il avait toujours un petit mot pour chacun d'eux. Tout allait pour le mieux dans le jardin potager. Mais un matin, le vent se leva et se mit à souffler avec force. Fleur se balançait à droite, à gauche. Ses pétales essayaient de rester entiers, mais chaque rafale menaçait de les déchirer. Elle n'était pas rassurée. « Nous avons l'habitude, » dit le poireau. « Mais toi, Fleur, résisteras-tu » ? « Je ne sais pas, » répondit-elle d'une toute petite voix. « Alors, accroche-toi, » conseilla le légume. Et il déploya toutes ses feuilles afin de la protéger. Après plusieurs heures, le vent se calme enfin. Grâce à son ami le poireau, Fleur était encore entière. Elle le remercia de s'être occupé d'elle. Mais le repos fut de courte durée. Le lendemain, le soleil se mit à briller de toutes ses forces. Tout le monde appréciait les premiers rayons, mais aujourd'hui, ils étaient bien trop chauds. « Et puis, c'est bien trop tôt, » dit la tomate. « Fleur ne supportera pas tant de chaleur. » La tomate manquait de maturité. Elle voulait donc bien se sacrifier. Elle demanda au soleil de s'occuper d'elle et de laisser la fleur tranquille. Heureusement, car ses pétales commençaient à flétrir. Fleur remercia la tomate qui avait pris de bonnes couleurs. Le jour suivant, la pluie s'abattit sur le jardin potager. Les légumes aimaient les caresses de l'eau, mais n'appréciaient guère ces gouttes si violentes. Et Fleur encore moins. Elle était beaucoup plus fragile que les légumes. La courgette se proposa de soulager la fleur. « J'aime l'eau, » disait-elle en riant. « Alors, n'hésite pas, laisse-la couler vers moi. » Fleur reprit courage et suivit les conseils de la courgette. Grâce à elle, elle put tenir jusqu'au retour du soleil. Fleur avait tout affronté et résisté grâce au soutien des légumes du jardin. La vie allait enfin être calme et paisible. Enfin, elle l'espérait. Mais ce matin-là, le jardinier arriva avec un joli panier. Il attrapa Fleur avec délicatesse et la coupa. À son grand étonnement, Fleur n'eut pas mal. La carotte la regarda avec tendresse. « Ne t'inquiète pas, il ne pouvait rien t'arriver de plus beau. »
Elle ne comprit pas tout de suite ce qui se passait. Le jardinier la posa tout doucement à côté d'autres fleurs. Elle, qui se croyait seule, venait de retrouver ses sœurs. Le jardinier composa un magnifique bouquet multicolore. Fleurs rayonnaient dans ce joli vase. Carotte avait raison, pense-t-elle en souriant. Il ne pouvait rien m'arriver de plus beau.